Täna on 31. mai, aasta on 2014 ja Essex Stream on jõudnud oma teise etapiga Maidlasse. Registreerimine. Ja lähme siis täna teerajale. Tanel on ka siin, Tanel on teerajale. Materjalid on käes. Minu iskuna kaaslased ilusti. Mõtlesin, et on kaks tegi, kus me valgirjame. Jaa. See on siis parkimiskeskus. Rauas tuleb ja tuleb. Sinna poleb siis Tallinna. Sinna poleb Narva. Pärast jää kaardidel vaikama. Autod aina võravad ja võravad. Maidla mõis. Ja seal on Maidla mõisa hostel ja ka Maidla põhikooli spordihoone. Et vaatame. Tanel läbitab. Tanel tervitab kõiki, kes teda tunnevad. Ja. Pärast saab C-rada rajale. Siin on 3 minutit C-rajal. Ja siis juba kõik lähe. Jääb ainult 20 minutit aega A-raja stardini. Ja kui startide hetked on, siis palume võistajatel ja pealtvaatajatel ja kõistajatel. Seal oli nullimine. Hoida maa stardialas väljuumise suund. Seal on ühed tükkepuud ka, et need tükkepuud ja stardirüsides äkki mõnele ette jääda, aga äkki ei täna lõhkuga. Parid on maas. Kõik enne startide ei võtta. Olge ette vaatikud, mis läheb, kui te siit väljute põhimõtteliselt kohe auto. Minut oli stardini, et siis iga üks võib kaardi võtta. Ja kaart on siis selline. Aga. Esimene on ratas, sõidame 29 km ratas, siis lähme kanuusse. Lähme jooksma, kui on kogu kanu tehtud. Nii, et jooksun ja veel kõvasti aega. Nii, siis tuleb jooks 4,2 km, siis on ratas taas 4,6 km. Siis keerati ära kaart. Sõidame see niimoodi, jah? Nii. Kõik vaatavad kaarti. Ja kuskil. Midagi seal ees paistab. Osad võistkonnad on seljada jäädud. Oleme sõitnud ratast päris palju minu arust. Proovin lõuaga suumida, ei õnnestu. Aga suumin siis lihtsalt ratta peal edasi minekuga. Sõidame siis esimest etappi ratast. Oleme juba päris palju sõitnud. Keegi ei tea kaua. Pärast saame siia vaheaegades vaadata. Võistkonna kaaslased on mul pikalt eest ära. Aga nad ei tohi enne võtta järgmist punkti, kui ma olen eelmises käinud. Nii et see ei anna neil midagi. Lähen küsin, mis tunne on, kui ma nad muidugi kätte saan. Vist ei saa. Või õnnestub siiski. Jäänud on 10 meetrit. Jäänud on 8, 6, 5, 4, 3. Ma sõin nad kätte. Ja küsin Ovel, mis tunne on. Ei ole neil mingit tunnet, kuna mina olen kaasas, neil ei peagi tundeid olema. Ja läheme edasi. Ei ole mõte kiirustada ja paneme vahepeal kinni ja pärast vaatame, mis see toimub. Läheneme millegile, mis enne ees paistis. Aga see ei ole veel kanu. See on midagi muud. Need on hoopis ekskavaatorid. Tuleta meelde, vaadate pilti, otse pilti C-rajalt. Me oleme esimesel etapil. Ratta etapp. Objekt valval, üle 30 km tohi sõita siin.
kiiresti. Seal paistab ees juba veesilm. Kas tõesti on päästav vahetusala? G4S valvab. Siin on nende arbuusid ja mötsuhimised. Jõudu! Tark öökull on peal. Ja nii, tundub, et siin siiski see on. Ja mu tunne ei peta. Siin on vahetusala. Näeme kanuusid juba. Ja päris hea. Tundub, et saame kohe ka tšekki teha. Ehk siis esimese punkti kätte. Kui te läheb, üks võistkond hakkab mööda minema. Edu neile. Väga hea. Ja veel tuleb üks võistle. Väga hea. Nii, vaatame, siin on punkt. Nii, ja lähme. Vaatame. Punkt 40. Nii. Jaa, 40. Nüüd on ka 0,8 kilo. See punkt on vaja võtta, muidu Sirje saab liiga pikka edumaa. Siis need vahed lähevad kõik kirja. Sa võtsid vähe, Piret? Muidugi. Mina olen jälle viimane, aga ma olen harjunud sellega. Aratastega pole mõtet sõita siin enam. Nii. Lähemad võistled. Ja paneme rattad siia. Piret! Piret! Ma jätan oma kaardi siia. Jätan oma kaardi siia. Mõlemad jätame, okei. Okay. Nii, meid punkt. Ja seal nad lähevad. Kõigi loogika järgi me peame siia veel tagasi tulema. Fotot nagu. Nii. Me ei jõua kuskile. Kuhu meil jõuda on vaja? Viisis. Okei. Nii. Ei ole, vaata. Lähemal olevad kanuud võeti ära, aga kas see meil jaksab tõsta kanuud? Mina. Okei. Okay. Nii. Aga sinna võis lohistada, ma lugesin. Ei võinud. Võis, ei, ühes punktis teise ei võinud, aga sinna vette võis lohistada. Ei, siit ei või lohistada. Okei. Okay. Näete jälle targem. Ma ei mäleta, kas ma oma punkti võtsin, vist võtsin. Nii. Ja läheme. Nii. Oleks kollane särk, oleks on teiselt poolt kanuu võtta. Ja nii. Mina filmin, ma ei tea teie pealt, et asja. Nii. Loodan, koida, ole hea. Ta filmin peal. Ole. Siit on kõik näha. Mm-hmm. Kõik on hästi. Ei suunne. Vähemalt teisi võistkordi kirja panema. Okei, okay, ma ootan siis ära. Annanud! Ja. Ja kanuud siis tõsta mitte. Jaa, just, just. Nii. Nii, ja nii nad lähevad. Nii, oota. Nii, see, see on tagumine ots. See on tagumine ots, nii. Siin, väga tublid ja väga hästi saad hakkama. Oleks üks veel võistkonnas, kes ei filmiks. Ma oleks jumala happy. Nii, ja nüüd me läheme siis. Head aega. Oleme siis selle selja taha, mis siin taga on. Ja nüüd Piret läheb võtab punkti, mis on siin mäe otsas. Piret, kiiremini, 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 aeg on tähtis. Hästi, hästi. Ei taha. Nii, Piret läheb siin üles. Me ei oleme siin rahulikult. Ja nüüd lähevad edasi. Ma sealt tuleb, peaks veel võiskond tulema. Selja taha ma igaks juhust ei vaata. Hea kõik on hästi. Nii. Ja Piret läks siis sinna, ootame teda varsti, peaks ta tagasi tulema. Nii, see jalg sai mul märjaks, ma näitan ka, kõik teaks seda. Nii. See riika pole tunnet tekinud. Täitsa õudne on. Täitsa õudne, väga hea. Siis on õige tunne, siis me oleme õiges kohas. Piretit veel ei paista. Möödunud on tema minekust juba minut. Kas tõesti, kas tõesti?
Nii, üks võiskond tuleb sealt. Kolm võiskond. Kolm võiskond tuleb. Aga jah. Kas seal või seal? Seal. Sealt nad tulevad, ma ula tagant. Mul laiad jalgade tagant. Nii, nüüd nad sõitsid vastus seina. Äkki tuleb välja hoia. Nii. Ärge väga palju ropendage, ma filmin. Hästi hea, Piret tuleb väga hea. Väga hea, hästi Piret. Väga tubli. Me võime juba sõitma hakata või? Ujud järgi. Ütleme, et tal on number ka, vaati teine punkt. Emil, number on 43. Ära usu. 43. Ära usu. Seal ei ole rohkem punkti. Haa, okei. Okay. Siis võid uskuda. Nii, nii et... Võiskanud siin taga. Pere, sul on hea tunne. Siis on hästi. Meil on lihtsalt, ühel on arusaamatu, ühel on õudne. Meil on iga... Oi, ette võt! Nii, siit lähe. Nii, ja nüüd tuleb kohe Piret paati ja siis läheme edasi. Ja nüüd läheb Mikkel edasi. Nii, ja nüüd me kõigume. Ja nüüd me... Hakkame sõitma. Piret sai ka läbi märjaks. Ka Pireti puhul. Ja nüüd me läheme edasi. Edu meile. Oleme jõudnud vahepeal järjekordse punkti. Tarta meelde, siis peab kõnumõttest üks sõna võtma. Näitetsid sinna poole. Selt tuleb üks pootkond. Kattuvad osaliselt. Kattuvad nende A ja B omadega, need ka niigi võtta. Jah, tõenäoliselt küll, aga nad ei pruugi. Nii, Piret läheb kaarti vahepeal. Ja tuleb tagasi, on siis sõudekanal. Võime peame pärast minema sinna poole. Me sõuame kõik tagasi, võime tõstame ta üle siit. Üle vee tõstame või? Ja viime käes üle. Viime sealt üle. Ja siis sõuame oma punkti ja finishisse. Just. Olen küll. Sealt see nurkus tead on praegu. Siit on sinna. Sealt on nats edasi. Siis võtame ka nuu välja. Ja. Sellepärast on kirjas seal juhendis, et lohistada ei kõhi. Just. Aga jah. Nii, ja nüüd me lähme taas. Nii. On küll. Ilusti saab sealt. Tuleme siis sealt poole. Ei. Ja siis lähme sinna. Võiskond seda peest ära. Ja seal on juba pööraja sõitjad. Nii. Võtta. Nii, mul on kohe taas. Naaratage. Saate kaameras. Hästi rahulik. Tubli Piret. Ja Piret. Siis tuleb varsti tagasi. Sa pead omale õige varustuse muretsema selleks. Nii. Nüüd me oleme. Võta teist poole. Ja lähme siit. Edukalt. Tõsta sinna, ei lähe kaugele. Siia paneme. Siia võib panna. Ei tea. Okei. Nii. Vesti tõra. Ei võta. Kindel. Kui me on ratat ka veel sinna.
võtta, kas meil ei üldse vaja? Aa, siis ära võtta. Kõigepealt on vaja see punktset võtta, mis seal üleval oli. No võtta ära. Sina võtad aine. See on sinu võtmise punkt. Uues on jooks, me läheme jooksuga nüüd. Okei, aga kas sa ei luba mul panna lühikesi pükse? Jätta. Mis pärast paned? Okei. Nii. Ma lähen käin ära, ma tulen siia tagasi. Jaa, jooksu takk. On see, üks võtmine on see punkt, mis sa praegu lähed. Ainu sinu punkt. Mina pean selle võtma. Jaa, ainu sinu punkt. Aga järgmise peame kõik koos. Okei. Nii. Nüüd suvad jalad. Pole hullu. Ma võtan juua. Nii, joomine läks meelest ära kogu selle jamaga. Et kus nad siit ülevalt ronisid, põhimõtteliselt siit samalt. Samas me võime minna siit natuke tagasi, näed, tee läheb paremale. Minna siia paremat mööda teed ja siis tulla siia alles. Nüüd see ka vahetult enne, et mööda teed on kindlasti lihtsam liikuda kui siin metsa sees ja tee on siin samas. Et otstarbeka ma minna mööda teed. Läheme. Kas sa jooksed ka või sa ainult filmid? Nii. Jaa, me kõmme siis. No nii. Sinna minna. Seal me olime. Ja eesmärk on siis seal. See mähdi p***a. Sest me läheme. Praegu juba. Sinna me otsa. See tähendab seda, et ühele sentimeetrile vastab 200 meetrit. Üle tihedaks on kokku lüta. Selge. Harjumus on lugeda üks ajale. Mis on tavaliselt orienteerumis nüüd pahukuta. Just. Aga see on kaks korda tihedam. Nii vahet ei ole kust, aga sinna üles tuleb minna. Nii. Punt on seal. On küll. Täiesti paistab. Nüüd me hakkame minema sinna. Lähme siis taas nõlva ja nii, sinna me läheme. Ja kui oleme õnnelikudis, kui oleme, siis võtame edasi. Päris tipus veel ei ole. Kalmal paistab. Ja nüüd lähme veel viimast. Viikutsest. See mägi, mis, kus on Kiveli seiluspark. Aga lähme siit taga alla, siit alla, ärme sinna pole, ärme lähme. Kui sinna on vaja, lähme sinna. Siia alla? Jah. Ja siit samast, ma arvan, siit tagant poolt. Selle tagant teilt. Anna siit samas. Jaa, aga... Sealt oli raskem. Mina näed.
sina näed ühtmoodi, mina näen kus siit astuda, sealt ma ei näe praegu. Ei, teiselt poolt ma mõtlesin üldse. Okei, olgu, lähme. Ootad südas. Ja tõrukud tulevad. Ja võtan minu suhtest kulde. Tulla lihtsamalt poolt. Ja nüüd nad kannatavad. Kohe näha, et ei ole seda. Pööda. Öffi rattaklubi. Tõrid. Kes on ka kuskalt kaardi saanud, vist rahva rajal. Tõenäoliselt. Aga me jõtsime ikka oma punkti. Mis, mille nimi on Sadul. Saad olla siis see punkt. See on maardile. Ja nüüd 47. Ja nüüd. Lähme võtta. Naudime. Korda meeldi ka aletab üle võtta seda järjem ka korda, kus kõik saavad siis minna vaadata, mis toimub. Jah. See oli korralik metsa. Siia on siia see, mis on see kollad, mis on see peale pandud. Kasvatanud. See on see. Me peame siit täiesti risti üle viia. See oli kompass on. Pane asja mõõd peale. No põhja päeva. Me saamegi põhja kogu aeg. Võime kompassi põhja. Lähme alla ära sealt. Mingi tos. Ja tõrkud lähevad. Ma võib-olla punkti võtsid ära. Nii ma sain nüüd teada, et need on põdrapabulad. Aga nii nagu korraldajad ütlesid, et on esimesena lähevad seera jamad, et karusid ära hirmutada. Nii me läheme siis praegu. Karud minge eemale ja taaratasus ja peeratasaks rahulikult sõita ja joosta. Nii, kaardi peal oli tee. Pea tee on ka siin. Startisime 10.40. Praegu on kell 12.20. Me oleme siis kas me 10.40 startisime või? Piret, kas 10.40 startisime või? Kas me oleme juba 1:40 olnud rajal või? On ka või? Vaata, kui kaua me läksime sellesse. Sellesse. Nüüd on vaja veel minna siit läbi. Okei. Ja siit ütleb üleks see teist. Ei tegelikult kaua me 1:40 olnud või? Ei ole. Reitsa otsa. Oota, aidaku mul arvutada. Me tulime kõrge koha pealt praegu. 10.40. Jah, 1:40 oleme olnud. Siin või siin? Enne kord me olime juba finisesse lae peal, aga praegu on pool. Vahet üle, me peame sinna paneme täis lageda peale välja. Sest see tundub, et... Jah, see on täis lage seal või selline, kui oluliselt laged on. Ikka otsa edasi. Siit lähme lihtsalt otsa. Mis sest otsa edasi, kui meil jääb muud üle? Me ei tea. Lähme otsa edasi. Saalt me tulime. Ja oleme jõudnud siis lagedale. Siis kaardi pealt ka välja lugesime. Järgmine muud peab olema tee ots. Maasikad õitsevad. Palju tead. Ja sinna poole mõjame. Vahepeal on üks võiskond. Veel siit
tulnud. Kõik on siis 23 praegu. Kodeer jäär. Võtan ka alati sul kuulda. Tardis 2 tundi kulunud. Üheksa minutit veel. Palun mingi peepäna. Saame ratterid. Ja läheme sinna poole. Nii. Tee natuke edasi läinud. Veel üks tee. Ja punkt paistab seal. Siin on põld. Punkti. 12.35 kell. Võtame jooksuga. Saame hea aja praegu. Kõik on hästi. Kõik on veel ees, üle poole distantsi on ees. Ratas. Nii. Kivi kolm. Ja punkt. Jää 42. Ma võin ka võtta 40. Nii. Pulle väärt minema. Ehk siis... Kas veel üks jooksupunkt on? Palju praegu võit on tõelida? 14. Ei, 227. 227. Jah. Stardist on möödunud. Täpselt 2 tundi ja 2 minutit olen teeruvalt ja ma olen jõudnud selle tee peale, kus ma alguses olin. Ehk siis need samad 2 vaatrus, millest mööda sõitsime. Sellest teest meil jääb õistus enam-vähem algas. Taga on praegu pööra vasakul, aga me oleme nüüd siia üles. Mõtsime veel ühte punkti. Mis peaks olema kuskil siin on, et siin teisel pool ka kõik täitsa olemas. Esimad on ühendatud üks teisega. See on see põld siis, mida äärt mööda me tulime. Ja nüüd läheme. Katsima see punkt. Punkt paistab! Punkt paistab seal. Nad juba nägid ammuse, aga olu, läheme siis. Võtame selle punkti, joostes ära. Siit saab korra minna. Vaatan siis meelde, et kas tuleb seiklamat. Enne ei tohi uiskonna kõige aerasem liige. Kõige hiirem liige ei tohi. Võtta enne järgmest punkti, kui kõik kolm liiget on eelmises punktis käinud. Selline lihtne reegel. Ma olin siit vaatud.
Joo, me otamme. Selvä, mutta... Kõige siis avatud vaatamiseks. Siin on siis turvama söögipunkt. Ei mingit eurot. Isegi mitte enne eurot. Siin on siis, et sõnani täidu meid. Isegi autoga sõita mitte. Käy küll. Jaa, kui siis tahed. Tapile. Siin me olime siis kanuetappi alguses. Kell on 12.50. Startist on kulunud 2 tundi ja 10 minutit. Rattaid siin päris palju, aga... Kolasid numbrid eriti paista. Nii, võtame hundi ära. 40? Ei, selle võtame kõik ära. 40? Vahet ei ole. Ja ma räägin 40. 40 tuleb 10 sõna kõigil ära võtta. Nii. Ei paista. Päris alguses. Just. Ei paista jah, kolasid numbrid eriti. Onne neile. Ja siit. Läheme. Teisikõne. Auto on ringi. Tule oma värts. Hivi ajal inimene, et metsa. Nii, aga nüüd siis paneme tagasi ja läheme edasi. Ei, jää näeta. Aga hästi. Meie või? Meie, naudime. Hoidame sama. Sinu poolt välja reenditud varustust kasutame siit otstarbeliselt. Just. Sest ei ole ammu ära käinud. Ei, aga kohe läheme. Kohe läheme ära. Näed, mingisugused sokid on kasul siin. Ma tean. Maas. Las nad olla. Ma tean, et alles
ees tuleb sinna üks. Ratsat, sõitme. Siin tuleb siis viskan liidrid, mis on ühe ära kaotanud. Tulevad vast. Tulevad siis sinna poole, kus me tuleme. Siis kanu etapi vahetuse poole. Ja me oleme sinna kuhugile. Nii. Oleme siis. Nii mõnigi võist. Seal poolt on kuskilt otsalt. No punkt. 39. Saad mingit otse ei saa. Saab. Paremale, siis vasakule tagasi. See me kätte selle. Ma seal metsas ees. Ei, me on kõige... Ei, 11. 12. Üldse saada. Et me peame siit välja sõitma. Me või... Ei, me ei saa siit. Me saame siit välja. Kus ma olen praegu üldse? Nii, siis me sõidame siia. 39. Siia paremale, hoiame kogu aeg paremale. Siit ristist sõidame siia. Ja siit läheb tee sellesse, sellele betoonplatsile, kus on need lahtised augud. Aga meie oleme praegu kus? Me oleme siin. Kus sõraks? Et 15 jääb, seda meil praegu vaja ei ole, seda me ei saa võtta. Aga siit läheme. See jääb meil teise, noh, taga 14. Kui võtame ära 12. Ära siis. 3-4. Jah. Ah, õige servakorst tuleb võtta, jah? Uskumat. Selge. Päris karm. Ja me läheme siis edasi. Kogu aeg. Nüüd on maus. Kus on päris palju punkte, aga siin on palun pärast tagasi. Ma lähen hoopis sinna palun. Viskund Robinaga vastu. 410 viskund. Tere! Ja. Vaeviksime siin juhud. Jah. Viimesed. Läheme. Otsides punkti. Ligi me teame, kus see punkt on. Võtme ta leiame. See on omaette küsimus. Sääb poolt tulime. Nurgas punkt on. See on ole jah. Ei saa olla. Ja. Ei ole. Pool distantsi on praegu. Ja. Olgu. Okei, olgu. Kuulun seal muretsevad. Mõtlevad, kas ma olen metsast väljas, aga ei ole. Metsast küll sees ei ole. Elektri hea määras. Mõtlesid, et muud sugu loomad. Ja viirel väike punkt on Varjo Lukkustraadial. Siit ootud. Jah. 36. Jah. Just. Muud ei ole võttest. Läheme sama taga teid tagasi või läheme sealt kus teised. Nii, võtame seda. Vaheti ole.
Niin. Yksi sama on. Just tämä sama on takaisin. Niin. Lähme takaisin. Sieltä tulimme. Ja. Punkt. Mihin me nyt tekemään päämme? Iso ylös on. Oot! Ja. On 7. Ja tiimi tuo valt kolmota. Niin. Jah, aga me peame kuskilt alt enne tooma. Jälle tahad, et roniksime. Jah, jah. Ja viskab ühe oda. Viske summa peab ja. Ületama 25 punkti. Ja siis võtame punkti, kui saame. Kui me ei saa, siis lähme viimane võtab uuesti. Just. Ja võtame siis. Korras pirjat, on õige kõik. No. Kõik õige on. Lähme võtame alt kolm oda. Ma olen siin sama sõnal. Nii. Esimene lisa ülesõnne. Odale järele saab sealt. Tere! Tere, tere! Tere, tere! Tervist, tervist! Nii, lähme nüüd odale järg. Iga üks võtab üha oda. Tere, tere! Seal on see märklaud. Odad on all. Võtame alt oda, näed seal on. Ja. Nii. Kohe lähme vasakule. Lähed keera ära kohe vasakule. Näed, seal on sektor maas. Nii. Tagasi, sama teepi tagasi. Nii. Ja siis peab üles tagasi. Tere. Oleme tagasi üleval. Ja. Siinä. Se tarp tutsime. Tere. Vähemalt 15 ja 5. Ja kui sisse ei saa, siis lähme võtame. Siis teete teise ringi. Okei, selge. Nii. Korraks. On täis peal. Nii, aga midagi ei oska öelda. Üle vise. Te olete oodaga tegelikult. Nii. Nii, taga ärge seeske odaga, jah. Nii. Ja korras, 25. Hästi. Korras. Tublis. Punkti ka taate. Jaa, võtame ikka punkti, võtame ära. Aga oleks lõhki läinud? Ei see. Ainult au ja kuulsus selle. Selge, aitäh. Aitäh teile, väga hea oli. Ikka. Super, väga hea. Ja nüüd lähme, mis meil veel on? Oota rahu, mis meil on? Selle nimel. Täpsemaid viis. Väga hea. Siis golfis pääsin, ma ka teid ära. Aitäh. Eelmise kord. Kui oleks 10 visa, ma oleks 15, mul polnud rohkem vaja. Nüüd on see 15, mis siia teie äärde jääb. Nii. See, mis kust me mööda tulime? Jah. Okei, okay, lähme sinna. 15. Vot, siis on see, et on eraldi. Oota. Kus juures. Mis seal veel on? Ei võitunud. Siis kaugus miski rekka. Kaugusest see lõkkab ka, aga jah. Tubli! Täna kõige kaugemale visatud. Kõik rekordid on meie nimel. Kõige täpsem, kõige kaugemale. Kõige rohkem vajalik. Kiiremini kaugemale. Ja kõrgemale, möödamale.
Ühesõnaga nii. Lähme võtame selle 15 ära. 15 ära. Ja, ja siis, siis on 16A, 16B, 16C. Saaks see üks kõik, mis järjekorras? Ei, 16A, 16B, 16C. Okei, okay, lähme. Seda poolt me tulime. Seda punkti me enne nägime. Veel tagasi. 13.34. Peagu 3 tundi oleme. Olnud. 6 minutit vähem kui 3 tundi. Ja siin tuleb sama liidri võiskutakse selle 8 kanud. Kolmest üles leidma. Üks teist või teine teist. Või vahet pole teist. Eesti palju muud. Vahel valida. Tiit Pekka teised lähevad siit. Ei ole nad eelne vastuiskonnast palju maha jäänud. Aga meie oleme ka kuhugel. Ja veel üks võiskond tulemas Number 2. Aga meie läheme sinna poole. Kus juures nemad on vähem rajal olnud kui meie. Nad startisid 40 minutit ilm. Isegi rohkem. Aga sellel pole eriti tähtsust. Finis on seal olema sõitnud praegu. Aga seda pole vaja arvutada meil või? Mida? Seda? Raha mingi? See ei ole meil või? Igri sõelasõnne on meie või? Jäta meelde, mitu eurot kulutad. Ha? On see meil või ei ole? Okei. Okay. 28. 38. Nii. Proovisime. Piret võtta ka korra. 360. Palju sa oled? 368. Piret lähe ka korra. Palun. Võtta oma arvuti, pane sisse. Okei. Okay. See on siis vaja raha kokku liha. Aga me oleme Lutsu ja tänaval. 3 paisan saab juba ette 8 15. Nii ja 8 ja 5 viimane on 5 9 plus 9 on 8 plus see on viimane on 5 ja nii ühe võita minema nii aitäh kaks pead muidugi noh Aga kas kiivri jätame siia või? Tema pole ju. Aga kus see võite võtta, et pead ära ei löö. Sinna peate minema. Siin peate siin tahtsid läbi minema. Okei. Siis lähme siia. Teisele poole. Nii. Selline ülesõnne siis. Võtad selle rattapunkti kätte või? Ruuvi. Rattad enne alasse. Okei. Aga ma lähen ees ja siis ma... Summad. Mis sa võtad? Normaal. Ja siis on pakkud maastikule sellises. Oota. Aa, punkt on siin samas. Nelja läpuki minet ei saa. Nii. Nii. Punkt on siin. Täiesti olemas. Nii, jah. Tuleb välja. Nii, sinna saab tagasi minna. Nii, üks vaja võtta.
Kindel või? Ei ole kindel, et ma siit välja lähen. Ma olen ikka sealt kaudu. Ei, ei. Kõik lähevad siit läbi. Aga miks see ei loeb, et teised lähevad? Ei, peab minema. Peab, jah. Peab küll, jah. Kõik lähevad. Ja siis on järgmine punkt ja siis lõpune. Ja siis ei ole enam. Tule aga järgi mingi. Okei. Selge. Aga te võidu poleks lubanud, kui oleks vale summa siia või? Jaa, muidu oleks pidanud minna meile tagasi ja arvutama. Okei. Okay. Selge. Nii et meil oleks päris hästi. Joo, et sa vii ära parandus. Ei, seal oli näha. Teised peab läbi minema. See oli ise, nüüd kõik teised on väide öeldi peale. Nii. Siis ei lähme. Sa kõik see veidi sees. Nii. Keegi on oma prilli teatud siin. Ei ole tegelikult. Ja. Lugid eestas. Otsast välja. Ei ole õige. Ei ole õige valguse. Nüüd saab tummis. Kõik pead võtma. Mis purina. Ja, sealt on kõik läinud. See käis on natuke must. Kõigil ootsid, et osa tead, kus põline. Pirit, võta korras. Tõta praegu. Siis tõi finishisse minu. Sinna, kus startisime, see on finish. Nii. Jooks, oota, ma lähen siit, sa saad alt mööda minna. Minu on kui. Nii. Kõik võtsid? Jee. See on nägu ära. Paneme otsa üle võibolla. Vaata kore. Nii. Viinis siis kohtunud. Nüüd lähme. Tõgasi. Täna ei ole päästa õppi. Kas seda truppi mööda tuleb tagasi minna veel? See on ka variant, jah. Aga mis ei kuulu sellesse, mis oligi siis praegu. Nii. Ja, dann ist...
finishimine. Ja, ei ole paljon jäänyt. Ja siitä on perätty. Kohta me finishissa. Finishimine. Eli tää viisi minuutin kohdalla finishioitamme. Kello näyttää 14.15. Kun 35 olemme raadunut. Ei se matematiikka, ei toimi. 4.45, 4.35, aga vahti ära katan pärast. Ja lähin siin veel maa. Finish. Se on asia nimi. Ära. Kas starti saab minna veel? Starti veel. Vist ei ole enam mõtet. Ei ole enam mõtet. Aga kella 8, nii ootame, 4 tundi olime. Ja. Ei jõua, jah. Ai jõuaks, nii pinna. Hästi, nüüd lõigatakse käed läbi veel, veinid läbi. See on toonori telk on avatud. Isiklikult oma nimeline aru. Võtan selle maha. Võtan sul veinid kõigepealt. Võtan veinid läbi, okei, väga hea. Nii. Tänud, väga hea oli. Nii, saab juua. Meeste pesu on, spordi on naiste. Ei, meil on naiste võiskond, me oleme naiste võiskond. Nii, sellega on läbi. Pirehti, Siri, kuidas olid siis? Mis tunne on? Enam ei ole õudne. Enam ei ole õudne või? Enam ei peagi olema. Karu jäi nägemata. Karu jäi nägemata? No vaadake mind. Karu on nägemata. Ei annud, see oli variant karu. Peaministrit ka ei näinud, nii et vahet ei ole. Aga sellega on tänaseks lõppenud. Lähme siis vaatame süüa ka, kas antakse. Ei, ma arvan, et toome rattad autorite. Selge, toome rattad enne autorite. Piret ütleb, teeme nii nagu Piret teeme. Ai, aga vaatame korra, mis meil seal ajad näitavad. Mis me tegime siis? Midagi ei teinud, kõik on tehtud. 3.35, 3.33, väga hea. Finissi aeg on ka olemas. Kõik on. Ja kui midagi tegime olesti, siis tulevad pärast karistused. Või seda näitab kohe? Põhimõtteliselt me praegu tuleks pead näitama, et näiteks kui punkt on võtmata või midagi selline. Kas kui punkt on võtmata või mingi karistus, ta näitaks kohe või? Kui mingi jama oleks, siis näitaks kohe, jah? Ei näitas. Ja meil on korras. Korras kõik, aitäh. Eks me tegime kõik selle nimel. Me võtsime hoogu maha, et võtta eksida. Seda jaoks, et midagi saaks maha võtta, peaks võtma alguses ülesse. Võibolla midagi ülesse kõeta. Algus, väga hea. Nad ise võtavad pärast. Kutsu. Ja. Süüa. See oleks lõpetama. Tere! Jätsid tegemata, no? Või kui selle sama näiteks viimasele näiteks raha ülesande? Või siis jätta tegemata? Eelmine kord on ilusti kirjas seal peal, et pärast on üle või? Jätad tegemata 45 minutit rahvi, mis see oli vist see, kui me selle läheks. Jätsis.
siis golfiga viskasin ma. Esimesed olid 2,5 tundi. No tund aega, mis ma ütlesin, et vaata, nendele no, vaat, tund aega minutit kaotasime. Samamoodi, need sama, mis ilmine ma ütlesin. Ja 20 minutit. Ma tegime maksimum ära idee. Ei, no ma ütlesin, et võitele tund aega. Eelmine kord läks ka. Oma tulemuse tegime ära, nii et... Aa, milles see tund oli? Et see üks liige kukkus ja katkestus. Aa. Läksid lõpuni kahekesi, et siis ühe liige trahvi. Aa, okei. Aa, see on üldjuhendis. Aa, mis see 10 minutit oli? Seal on, mis, ma ei tea, mingis vahet selle punnides on kahes punnis on üks märge puudu, näik. Viis ja viis. Selge. Viikse kold. Aga noh, neile midagi ei muutunud, sest nad jäid ikkagi oma trahviga sellest järgmisest ettepoole ja... Oma koht ikka. Oma koht ei samaks. Selge, väga ka. Aitäh! Esimene siis Mihail, teine visad suusatajad, kolmega PHP. Näed üks, kaks sega võistkonda siis parimad. Nii, kust me hakkasime pihta? Sealt, kus kolmurk on näesid. Nii, kolmurkast hakkasime pihta. Nii, siit hakkasime pihta, siis läksime... Number ühte. Number ühte. Üks, viis ja kümme on üks ja sama punkt. Näita näppu, kus kohast läheb. Ei saa, ma pean... Kaart läheb nii, rulli! Siia. Siit sõitsime siis siia. Siis läksime kanuud tegema, jah? Jah. Need olid siis punktid 2, 3 ja 4 sinised ja 5. Ja 5 tuli võtta veel juurde. 5 tuli võtta juurde. Nii tegime selle. Siis läksime... Kuuendasse tulime siia mäe peale, liikusime siit siia, vaheaegu ei ole kellegi, ei ole, siis tulime siia, siis panid oma vahe? Nii, vaheaegu oli siis kuuenda, selle me kuuenda võtsime, ei, seitsmenda võtsime väga hästi, et tänu teile, väga hästi tulime. Intuitsioon, ütles, et tuleb nüüd aitab küll. Jah, 12 minutid väga hea. Siis läksime üles, siin hakkab vihma tibutama juba. Siis kaheksandasse, siis oli 9. Siis tulime siia tagasi, kus oli... Ratas maha jäi. Ratas maha jäi. Siis läksime rattaetapile, see on see roheline nüüd. Roheline rattaetap. Tulime siit sinna, siis läksime üles. Siia 12, see on tagasi 13. See oli ka see lisaülesanne. Siis 14, siis tulime 15. 16. Siis oli 16A, 16B ja 16C ja siis siin oli juba truup ja siis oli finis. Ma võin selle peale joonistada, kus... Väga tubli, aitäh, peaks see siin hoida. Ja nii ta läks. Ja nüüd, kui kell on 15.03, hakkab taevast vihma tulema. Nii et saavad B ja C raja, B ja H raja. Ei ole, omad ka vihma veel. Nii et aga... Kohe teel lähti. Nii. Ja nii siis, ja kõikidele osavõtjatele, kes auto kõlid siis, meiga sinna flyer, siis võite tulla 29. 30. ja 31. augustil, 3 päeva jooksul Ida-Virumaale, 3 päevaga, 3 erinevat võistlust, hea kogukond arvestus ja kes eelregistreerivad kõigile 3 võistlusele, neile särk, tulge kohale.